kuru öksürük. Ben hani biliyorum ama siz söylerseniz çok seviniriz. Peki. Kuru öksürüğe özellikle çocuklara ne yapsınlar hocam? Şimdi bakın bunun için Geldi. yapabileceğiniz en güzel şey şu Evet. mübareğe bak ya. Güzelliğe bak. Yani alfistan, morfistan böyle Anadolu'da bazı tekerlemeler vardır. Yani şu nimet Hüseyin yok böyle bir şey. Şimdi bunun için yapacağınız şey sen anlat kızım ya. Tabii. Sana da laf verelim. Hayır onun ne olduğunu da söyleyelim. Ben biliyorum da. Hatmi çiçeğimiz. Şöyle bunu eğer kişide veya çocukta balgam yoksa sütle, eğer balgam varsa suyla yaklaşık 6-7 adet Kaynar şekilde. sütün içine atın bundan 5-6-7 tane. Karıştır şöyle biraz beklesin ondan sonra yudum yudum içsin. Süzmeyin ama içinde dursun. İçinde dursun, içilsin. Ben yayın yaptım, yayın hocam. Yayına girmeden, sizdeydik yine. Yayına girmeden önce bundan bir tane böyle bir kupada koyduk masaya. Yudum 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 ben onu bütün yayın boyunca içip 2 saatte o zaman o yayınımız. Hiç öksürmeden ki öncesinde kuru kuru öksürüyordum. Bir de nasıl kötü bir şeydir böyle sürekli öksürmek istersin. Küçük küçüktür. Hocam Gelir buraya. Buraya gelir dediğiniz gibi 2 saat yayını tek öksürmeden çok şükür mesela tamamlamıştım. Evet. Müthiş bir şey hatta. Bir şey daha var. Çocuklar için de az önce söylediğiniz gibi sütlü ya da Veya suyla. Şu da var. Hani gribi atlatmış fakat öksürük kalmış. Evet. Üşütmüş, işte nezle olmuş, arkasından bir türlü geçmek bilmeyen bir öksürük var. Ne yapacaksınız? Çözümü bunun hangi yağ? Ardıç yağını kullanacaksınız. Fakat andız pekmezi de var. Esas olan andız pekmezi. Bundan böyle bir işte tatlı kaşığı kadar alıyorsunuz, o öksürükten kurtulursunuz. Bunu bulamıyor musunuz? Yani keçi boynuzu pekmezi Hüseyin. Özellikle çocuklar için alerjiye karşı. Bak tıpta şeyin çaresi yok. Soğuk alerjisinin çaresi yok. Yok. Ne yapacaksın? Ama hiçbir dert Doğada yoktur var. ki biz çaresini vermemiş olalım. Evet, keçi boynuzu. Keçi boynuzu pekmezi veya harnuptur onun diğer adı. Onu meyve olarak da tüketebilirsiniz. Kıtır kıtır veya kaynatıp suyunu da içebiliyorsunuz. Peki Böyle şimdi geniş ne bir kadar şekilde zaman kaldı geniş bir şey? şekilde toparladık aslında. Birçok şey önerdiniz hocam. Çok teşekkür ederiz.